ole lanor USA thir tu te in zawa in lom takin ka muak le cheu dan moi kan chunzom le anga mi puiten min lo hlut saka in lo en thin ti ka hmuwa kalom takzet ani in lo tangkai pui nge po ka be se ema ka soito angin hei tuna masa pani ka soite po kha dan moi pathian be na kan kol huna kan ti tur ti lo tur kan soito a chuan in khom roi tu ten enge kan in bos sai na tur kan ti tur ti lo tur te kha pani kan ron soito a kha ke ma pon ka ti thei vek ka ti na ni lo amai ro chu kan sir hawang chu athat na lai chuan kan ziranga athat lo na po kha ke ma nia kan lo ti palani chuan chu in zirnan kan mang vekang ti kha karon som du chewani ka channel hi min lo khongai min lo subscribe like le comment le share te min lo ti sak thei chuan kalom via wang ke chu ka soito angin hei hi sumlak na ka man ani mi alo hei chu pathian zara hemi YouTube channel atanga sumlak lovin pathianin tun thleng min shuaya mi puiten kan tangkai pui thei tur soi hi nuam katia he chu wanga hemi channel hi nei kani ti hi karon soinon le du ani tuntuma chuan praise and worship la roi tu ten kan thet tur poimo te pariat karon tar lang le anga praise and worship hi atlang pui thuin mizoram ka umlai chuan kan mangvak lawati ro khongpu le musician keyboardist pakhadan chuan atok ve maya amaro chu mizoram tanga ka lo na rei to thala in khom zan te praise and worship engtin nge an man ti hi ka sheve ka thato lawa chu wangin hei hi engponi se la roi tu ten ka chu tianga praise and worship roi tu te kan lo om te ni chuan hei hi in lo tangkai pui thei ka ringa chuan khongpu te pon chuan keyboardist te pon hei hi in lo hrit chuan in tangkai pui thei chu ka be sei thau ani chu amaro chu tuna ka zia le tuna ka soi du hi chu atlang pui thuin mun rang kan hmu tam jok praise and worship roi tu te in khom ma hla roi tu te dan tur le kan set tur poimo ani ti kha ma sign koron soile du ani apakhan na chuan in bot sai na kha ka soilo theilawa helaya in bot sai na ka ti a hian praise and worship la roi tu ti mai ang la roi tu kan ni don chuan kan la sak tur kha mi pui thlen ma lo ngai tu vek tur ani englange kan sakang englange athang ti kha ma nia lo ngai tu lo in bot sai kha atha ema chuan hun rek khata ka kalna chuan praise and worship roi tu te zinga khian conductor kha anda chuan mi pui ne na khan hlan ruaya an hla kha anunga mi puin an lo saphur em ani chuan mi pui te shit mi alovin conductor khanin verse 2 na tangin sanon le ang ti khan signal kha alo pe chu signal tang chuan tu ma khan boilovin mi pui te khan shroi theya du tok tong ati huna khan an du tok le maya chu tiang chu praise and worship roi tu zinga hin conductor hian om thina atha ka ti em ani chu praise and worship roi tu te hian kan in bos sai atha chuan khuang kan vodon keyboardist kan ni don ani pon mi pui thlen ma lo thlena kan la sak tur te kha lo hrit sa a khi te kha hemi lai chu mi khi in kan sanga mi pui ta na du to kang ti te kha lo ngai tu sa vek kha athang ti kha masa bera ka soi do ni pani na chuan la roi tu te tan chuan hret tur tha em chu labit shami atha ao sang la sa thatei ti lampang ain music shami ni kha apoi mo ema entian nan mi pui praise and worship ni se in through kalai laklo lo lak lok ringot di vel chuan entian nan mi pui saktura akhi te an lo zon lai vela mani du to ka lo sangal mai ti vel te kha income te kha ati boi thei ti ro chu labit shami kha apoi mo em ani chuan la roi tu ten entinan apoi mo em na chan chu la roi tu ten hla an la alo niam le tu ke mo alo sang le tu ani pal chuan du tok lavin verse 1 le chorus an sak nuwa khan a verse 2 na tang khan a bit kha
an thak thei chu an bit an thak ve le la roi tu te khan a bit anga slow sat sun zom thei tu ni kha apoi mo em em ani mi pui ten boi lo nan mo chu wangin kha bit shami ni kha atha em em ani chuan a pathum na chuan olai dewa lo sak hi apoi thina ti ro lai dewa present worship foi tu te tan chuan olai hi flat ti mayang ti ro of flat mang hi an om thin present worship foi tu zinga hian chung lap mi puiten phur taka an saklaya la roi tu te man phur taka an saklaya mai ring do maya music po ngai thalo inti phur to ka wanga la kha kan lo sa flat pal ani chuan kha khan thil poi kha poi thui thei chu wangin keima ni pon kan lo phur pal ani pon kan o hi flat em nge kan o hi music ne nan remem mi puiten engtin nge an sakti kha ngai kha chunga ke mani kan lo in adjust thiam kha athavia wang apalina chuan hlathan thiam hi apoi mo em ani then kha chuan kein hla ka roi to chuan hla number chu mi kha kan sange nge turani tianga lo in ti sa te khan om thina chu tiang turani lo kan hlaril kha apoi mo em kan hlathan kha entina atan na chuan arang lampang mo arok emo chuan country po ni se arang lampang kha kan thlan thei chuan atha chuan income lai compression worship a live vela khan zoi de tiang han ti muan 3-4 beat chuan 6/8 tang khatianga hla kha han ti danglam kha atha chuta kan se tur poi mo ve pakhat chu a thei ram chuan present worship la masalam kha chu aki in ang thei kha ni se atha ma se aki in ang thei aki in ang hla kan zong thei lo ani pon alama saber le apani na khi kha apoi mo thung ani masabera sang de win kan sa apani na khan niam de wa kan sale ni chun kha mi puitan khan anuam lo the ni chu wangin masabera kan hla ain abit an nang lo ni chun masabera kan hla ain apani na khatle ma sang ret ki khatwela sang emo shep khatwela sang emo khatyang kha kan thil thei chuan mi te po kha ati phur ve the ni ti kha ta hian kan hriat apoi mo em ani hla kan khan fu lo chuan kan present worship kha a phur zat tur kha kan phur thei lawang ti kha ta khan karon soi le du ani chuan a pangana chuan hei kan taksa chet dan kha kan lam dan vele mo chuan mi pui ti phur tum na wanga over lu to ka chet vel te kha kan film khur atha then kha chu hei in khoma ron kal zong te hi kan situation hei kan ngai tu ana mo chuan keima ni kan omna kan bawro kan ang lawang ti mayang kan ron kal na kha arang hi ron kal khom kan ne wangin then kha chu phur ta ka ron khom an omang then kha chu phur lo nu le pa te mai za wang ron in khom thian ta kom du wang ron khom mei khan om thei chu ta chuan mi pui ti phur tum lu to ka wanga hei ban lo fa yang u ti vel in halu yang u hei jomang u zuang u tiang mi pui ti tir vak te kha atul lutuk ani lo chuan ti lo turani kha chu keima ni phur ang mi puite lo ti phur ngot kha chuan zai hla hi at poi mo em kan phura kan zai kan mit tuite ta ka wangin tharau thiang hlim pol na kha ni vek lo emotional hi atam tuk thin ti hi present worship roi tu te hen kan hriat a poi ma chu emotional ringot nei tur chuan mi puite po kha fui turani lo tharau thiang hlim a chet dan tharau thiang hlimina min pol dan kha ngai changa om thiam kha poi mo em ani chu te lai ka soi om je chu present worship roi tu te chu mi piang thar dik tak ngei pathian tharau thiang limina ka a hruai thei mi an ni kha apoi mo em ani ti kha ta khen karon soi le du ani parukna chuan lachang soi tu te khan film khor dewa lo soi kha thang lachang soi lai thil dang ngai tua dik lo pui kan lo awa mi puiten hlan ni lo deuh de kan lo saktira ni chuan kha mi puite ta na poi mai ni lo ma ni ta na po i mol phona ni ti kha ka soi le du ani apasarina chuan mi pui hla kan saklaya phat lo pek wak kha kan thiam lu to ani lo chuan pek lo po ka thang him kan sa ni chuan him anga staff not anga solfa anga kan lo sa thei ani chuan abit kima kan sak thei chuan a moi lu tuk atha mo amaro chu
quartet na nilawa trio nilawa mi pui hla sak ani wangin ring lu tuka lo phat vak kha ka thiame anti inti lar na mana lo phat ring lu tuka mai ring lu deuh deuh lo phat kha hi atul lu tuk lo ani ti kha ta hen ka soi du ani chuan atop na chuan praise and worship la ruai tu te hi pathian in ko ran choi moinan lali so taksa choi moina tura pathian in talent apek ani chu wangin pathian in talent anpek kha pathian in talent apek cheu kha tong tai na nen in buat sai na nen nun thiang hlim na nen nangma po kha in sacrifice kha apoi mo ani ti kha ta hian ka soi du ani kan in khom na mi pathian in hla tanga min pola voi ni khat chu voi ni khat mai po ni lawang voi tam taka chuan thu ai ma in hla tanga pathian in min pol thi om thin ania ko ran chunga hian mo chu ania wangin chu tiang thil thleng zinga chuan pathian in hla tanga mi puite ril ru athak mi puite ril ru a pathian pol na an nei pha theina tura man ro pakhata pathian in min siamani chuan keima ni na lawin buat sai na le keima ni na pathian tana in pek na kha apoi mo memani ti hi kar soidu a chan chu kan hla ruina atanga phur taka pathian kan choi moi thei ani chuan mo pathian kan fakna khan kan ril ru le kan ngai tu na kha azang to ani pon lama tanga kan ngai tu na thalo zong zong te po kha hei bi in chunga khan kan ron in pungkhom theita a chu chuan pathian thu kan ngai thak tur po kha thadeng na focus thei atir theita ani pathian khong aina zarin sabho in khom na piano ka tum saka ka fapa kum som pakathian drum kha drummer ani ve mi zani vel chu an khom thin an tamlo ama ro chu ta praise and worship roi tu ten ti tak me wa tong tai na ne na praise and worship kan han roi hi chu kam mi tu tak lai te ka lo thelo thin ani tharau cheng le min ron pol tak taka kan mi tu tla pathian kan hla atanga ke mani tharau cheng le mina thuan ron soi to hi chuan anu program local zel tur kha khamya tang kham pathian engem min hriati rang ti hriat du nain kan khat to ani pon lam thil kha ma kan ngai to thei to lo chu praise and worship ina aken tel apoi mo na ani ti kha I lo sethar leng la roi tu keyboard han me thiam mai ti le hla ka hret ne mai ti mai le khong wa ka thiam lom solfa ka thiam lom ti mai tur kha ni lo pathian kan fakna hian apoi mo na lai chan vo nei kan ni ti hi in thret har leng ti kha in zawa in ka som do chewani he ka thu soi tang hian nangma ni ngei po in pathian athara in lo pola nangma ni awangin mi ten hla tanga pathian an fak zel la him taka tharau chiang hlim polna an lo chan zel theinan latpan mal som cheu ro se amen.